Manglā Katharana tharlāk eina hānghaira kaja, naoda mi kaikhana mi khanama manglā kala kameobingwui shitui nganāda shitkasangwui eina thuihaora. Khare Timothy kapi kasang 4 tuizā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Protest rally rot khamarat kashokli ngasunda Manipur Police na mi 33li tukhuihaira. Indo-Naga chān ngazek Framework Agreement li shurphalungra da GPRN hāngluishithaira. Khutlai, ningkhān kala Nagalim mahamsanglākmara jihaira. Laikyang Thor aja The Tangkhul Express wui pao wungram phing lungina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Achahon thang Tampak shong protest rally kazatwui rot khamaratli sharuk kakhui mi 33li Manipur Police na arrest sāhaira, juveniles shinili tukhuihaira. Tukhui kahaibing chi Manipur wui apam ngatateidawui mina da hānga. Achahon tarik 10 thang sarkarli ningyāng makhaung chitheida katamnaobing zangda protest rally kazatli state force eina ngarukta rot khamarat kala sākazi shokhaowa. Chingri eina haokaphok rally chi naoda rot marat kahai chi kachikathā mibingna katamnaobing chili kakasat leida leira da police na ningmonga. Police na otshot chiwui investigation haophokta legal pheikar khuiran khuira da hānga. Mi tukhui kahai pao Manipur Police na X li phongmiya, kala yaruina ain kakai ot masākhavai police na hāngda, chingri kahai normalcy khuirākhavai enforcing agencies li katom khami poya. Indo-Naga chān ngazek Framework Agreement li pheisinda zatki kachina da GPRN na kapishokluihaira. Press chānpao kashokli miyur akhawui atazan yur chiwui ningkachāng phāmeithui kachi athishurda tuilep khuiki kachina Varena khami ningkhān khalei kala khalatta khamung mashun hi United Nations Declarations on the Rights of Indigenous People li zangkahai universal rights na da NSCN GPRN na kapishoka. Unions of India ranu, Myanmar ranu, la maningakha pangshap kateili ranu, Nagalim hi khipākhashiwui akai sāda mapamsāmana kala mapammana da machānsanga. Nagalim Independence phei 14, 1947 kum khangavao kala kharam 16, 1951 wui Nagalim plebiscite chi foreign occupation na zingli mapammara kaji khokkha kasā tuilep ngasāya. Naganaobing Indian maningmana, Burmese la maningmana da hāngsanga. Nagalim issue hi Indian state kala Myanmar li leihā tarkhara illegal occupation case na kala Naga ngaleili phei 1, 1997 wui eina ceasefire hailala Armed Force Special Power Act na pangshap khami occupations, military force haifuda khalei hi mangayimana da NSCN na hāngsanga. Nagalim hi yaruiwui revolution manga eina liberate kasā samphangra. Nagalim ningkhān kazingram eina tāra, la maningakha occupation force bing athum khalatta hanthuihaora da kaphaning chi khanguina da GPRN na hāngsanga. Zingkum hirankha zatra kahaili sovereign Nagalim khalei hi revolutionary patriots bingwui ashee shairanra, chara eina ngakrāmi kahaina da hāngsanga. Nagalimwui khangarar hi illegal occupation li khangasung resistance movement na hili phaptākhungi maleiphalungmara da GPRN na chānpao chili machānsanga. Naganaobingna solution kala chingri kahai ningchānga, kha chithāhaoda hamsangki kachi maleimana. Ithumwui khutlai, ningkhān kala ithumwui Nagalim kalikha eina tangda mahamsanglākmara da NSCN GPRN na hānghaira. Naganaobingna India la maningakha Myanmar wui constitutions wui manga eina solution maphālākmara. Nagalim issue hi India la Myanmar wui internal matter maningmana. Ngalei khani chiwui law and order problem la maningmana da GPRN na hānga. Chingri khavai kala reikasang hakkasangwui wui vang da India la Myanmar wui constitutions wui mangā eina solution khuirākhavai kasā chi yorkazā otsakna jira. Kala Nagalim wui cause li hatmikhavai kasābingli Varewui khonchāt tāranu da GPRA na machānsanga. 2015 Phei tarik 3wui Framework Agreement chiwui mangā eina Indian sorkarna Nagalim wui unique history kala sovereignty machutmida chiwui mangā eina sovereignty wui akai khangasā Naga National Philan eina constitutions chila machut kahaina da hāngsanga. Indo-Naga political chānngazek hi Framework Agreement chili khayāshida chiwui athishurda kasā tharan mang kupsangpaira jira. Indo-Naga political chānngazek atam zangngasakda khalei hi ngazekda khalei khaninishiwui kaphāli sātsi khami ngasāra da MIB NSCN GPRA na chānpao mishoka. Ukhrul Pettigrew College wui project ot mangā haophokluishit haira. Project atam chāda makasāwui vang ot kasā khamihaira kasā chi mayā khangro khuirāda haophokluishit haira. Pettigrew College wui academic block, boys hostel kala girls hostel wui construction ot mathāda atam chāda makasāwui vang tarik 3 thang Hunphun Katamnao Long HKL, All Hunphun Tang Association, AHTA na khamihairasai. Achahon tarik 9 thang college principal wui mangāli contractor kala athumwui minganinbing eina Hunphun Ukhrul wui alungli mayā khangro khuirāhaira. Project sāran chi kachāng shiniwui alungli kaja 2025 Mayo kachāngwui alungli kupsangmira kachiwui khamayā shoisāngarokda ara ot mangā mathālāk eina khuiphokluishit haira. Retmi kahai atam chiwui alungli contractor na ot makupsangmiakha darkar kasā action khuira jira. Mayā khangarok khuikharā chili Hunphun Village Authority HKL eina AHTA zangda kasāna. Longnaobing, ramnaobing saikorana katom kapai apong eina katom mingarokda Ukhrulli khalei Tangkhulwui lan Pettigrew College hi semkailuilāksa da minganinbing china hāngchiphuna. Union Cabinet na Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, AB-PMJAY hi zingkum 70 kākahai saikorali vāpeimida Indian shimkhurbingwui vang kazāt khangahāli kaphā khangachei rāhaora. Aruirui scheme chi income athishurda khami azingli eligible shimkhur akhawui member saikorawui kazāt khangahāli katā ngarumlaga kumkhali lupā lakh 5 kāda sorkarna phungmida lei. Scheme hi zingkum makhaila India wui lan sinrin azei 40% li kazangbing shili mida khaleina ji. Scheme chi mi chungmeidali vāzakhavai sāda ara shimkhur akhali zingkum 70 kākahaibingwui vang kumkhali lupā lakh 5 kāda yangmira jira. Scheme chiwui azingli zangkapai shimkhur 4.5 crore kādawui zingkum 70 kākahai mi crore 6 kādana kaphā samphangpaira da hānga. Eligible beneficiaries bingli PMJAY wui card kathar mira. Hiwui kakhalatva AB-PMJAY wui azingli kazang shimkhurbingwui khararnaosan zingkum 70 kākahaibingwui vang ngateida kumkhali lupā lakh 5 kāda sorkarna phungmiki kajina. Central Government's Health Scheme, Ex-Servicemen Contributory Health Scheme, Ayushman Central Armed Police Force hikathā Public Health Insurance Scheme azingli zangkahaibingna athumwui chili zatvāpapamnika AB-PMJAY li ngacheinikhala akha kapangpaira ji. Private health insurance policies maningakha Employees State Insurance Scheme li kazangbing AB-PMJAY hi khuipaira. Union Information and Broadcasting Minister Ashwini Vaishnaw na hāngkachithei athishurda Health coverage chi shimkhur akhawui eligible beneficiaries bingwui alungli ngayar singpai kaja. Chānjam sāda shimkhur akhali zingkum 70 kakahai mi khani leiakha, ani khanina lupā lakh 5 coverage chi ngayar singpaira. State sorkarna curfew kahai zimiksho kathum thang paiuda Imphal shong kharing kharak sheishing sākahaira. Gari khaung khavā malei, dukan leisak mashok ngasakla leidalei. Law and order wui vang haida khalei curfew alungli kankhana vote samphangshida yarui tarākha chotdalei ji. IT pao athishurda curfew hina kankhana service eina emergency medical service samkaphanglila kahap leidalei. Hospitals li supplies huida kharāwui kahap leiphok haira ji. Local authorities na yaruili shimli pamkhavai kala kashap eina tangda kharam mazatkhavai hānghaira. Curfew hina leisak kateobing, thangthang ngalang kapheibingli sāthu, kala state tuishot hina sāthuda chotra kahai shimkhurbingwui vang chotkhami ngasāra kaji ning kharikdalei. Manipur Tampak District li internet ban sākahai apam kaikhali broadband service mayāmihaira. Internet ban kasā china yarui internet singda ot kasā kala office, educational facilities, health service hikathāli sāthu haoda sorkarna broadband mayākhamina ji. Internet suspension chi Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal kala Kakching District li tarik 15 thang eina tangdawui vang haidalei. Internet mayākhami chi broadband service, internet lease line ILL, kala fiber to the home, FTTH network eina kasingbingli mayāmira, kha mobile data internet va khamvā pampamra. Ban kasā chi rot khamarat shokngasak kapai, chān kharop mangayao ngasak khavai kasāna ji. Home Department na broadband kasingwui ainla shokmida internet connection chi static IP address eina khuiphalungra. Subscribers bingna Wi-Fi hotspot masingpaimara. Unauthorized connection bingli masingngasakpaimara. Media Access Control, MAC address binding leiphalungra. VPN eina social media site block sāphalungra. Kala security wui vang thangthangwui login credentials ngachei khavai hānga. Broadband usage condition makashurbingli legal action para da sorkarna hāngmathinghaira. Manipurli maungyangsang khamiwui vang India bloc na Prime Minister Narendra Modi li makhamayā phongshok haira. Manipur Pradesh Congress Committee Working President K Debabrata Singh na press kazipli kahāng, state li constitutional machinery shoikahai hina situation zakshimei ngasak haira. State li internet ban kasāna khanuithot kala aruishangwui passion bingli sāzada khalei maram Debabrata na kahāng. Khanuithotna katam kashi kala ot kasāwui vang internet darkar sāi. Ban kasā hina Manipurwui lan sinrin kala katam kashili sheishing ngasak haira. Medical professionals bingla kankhana online service masingpaithuda china patient bingli sāza kapai leingasaka da Debabrata na hāngsanga. India bloc na sorkarwui ot makashokli condemn sāi. Rot khamarat hiwui angayung khutlai kasing militants bingna attack kasā hi mayangsangla authorities na curfew haipam communication khampamda leida sorkarna situation hi handle sānguihaira kachi opposition na makhamayā phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Protest rally rot khamarat kashokli ngasunda Manipur Police na mi 33li tukhuihaira. Indo-Naga chān ngazek Framework Agreement li shurphalungra da GPRN na hāngluishit haira. Khutlai ningkhān kala Nagalim mahamsanglākmara jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.